sign ka, ug naka-scout sign ka kini mang imong forefinger man pinakaduol nimo man pasabot ana man ang imong duty to yourself. Na kay mga duty sa imong kaugalingon. Unya kining nasa tunga, lovely. Nasa tunga mo ni imong pasintro gina siya, duty to God and country. Kani siya. And kini duty to other. Mo bitang mingon tag to do my duty to God and my country, to help other people at all times kana siya. Kining duha imong pinky finger o imuhang kanang thumb nimo nga naka-connected, meaning nga sa scouting waya moy pobre, way dato, waya moy gagmay, way dako nga na pasabot na nga connected ta tanan, nakabahin ta tanan tungod through scouting. Sa ano sa to pa sa scouting, we are brothers. Suon ta tanan, connected ta tanan. O man na siya pasabot na. Be scout sign ko na ba?